кеңеше құрушысы деген еді. Міне осы айна жасарымыздың елдері ажарылы алға қадам басулары үшін ымқаниятқа толы қарар һәм мизамдар ымзаланбақта. Өзбекстан Республикасы жаңа президентіміздің ол қанаты бұл күзетіп жатқанда қамар басса болу қандай рахметіңіз. Бұндай рапортқа құрал құрметті президентімізге Karantol Gazetesi'nin adı ülkenin yine tahrik edilirim. Gazeteler Sıra'yı ülkenin yüz mahallemizin, özümüzü mahallemizin gazetelerinin adını Mahmut'a ait olmak. Mahmut, sayıda olmak istedim.